Já, við vorum sem sagt hérna inni og við vorum að afhenda skýrslur úr barnaþingi til ráðherra Alþingis. Bara svona svo þau viti hvað okkur finnst samfélagið og hvað mætti laga. Alþingi ákvaði fyrra að það yrði unnið með þessar tillögur með markvissum hætti og það auðvitað gríðarlega mikilvægt. Meðal annars málefni sem að var talað sem að mér varst mjög áhugavert að það mikið sett alla fatlaða í svona sama hóp. Það sem mjög fyrst vera mest, það eiginlega mannréttindi og umhverfismálin. Umhverfismál og mannréttindi. Og mér finnst oftast eins og þau hlusti mjög vel, en það náttúrulega á eftir bara komið ljós hvort þau voru í raun að því. Og við erum bara mjög stolt af barnaþingi og við sjáum náttúrulega líka það að þingi að festa sig í sessi. Og mun hafa meira og meira vægi eftir því sem það verður haldið aftar.